Buenas, estague' i KUOM News Update para Metkoles, diha 4 gi Måtso 2020. Si Maga'håga Lou Leon Guerrero ha sångan na sesen atan i inafektan eyi COVID-19 na chetnot gi ekonomia yan i mananangga na rinibåhan bisita guini gi isla-ta, nu taimanu para u inafekta lokkue' i minalingun salåppe' ni humåhalom ni kapasidåt-ña i gobetnamento para u ma kontinua i setbision-ñiha para i taotao. Ha atmiti na esta tutuhon gui' eyi manma-lay off siha na empleao yan i rinibåhan oras-ñiha gi che'cho' mientras i kompañia siha mana'lilisto para i rinibåhan ekonomia. Mientras i Guam Chamber of Commerce ma e'eppok i administrasion para u ma deteni nåya eyi business privilege tax, maseha para industrial bisita ha', ti malago' administrasion na u kumiti gui' na para u cho'gue ayu. Ilek-ña na i mensåhi ni para u nå'i este siha na kompañia na ma tutuhon eyi iyon-ñiha continuity plan, sa' esta guaha siha chumocho gui'. Ilek-ña na sen meggai alidi esta diniskuentan presio gi sagan chumocho gi hotel yan i pumalu siha. Ha sångan na ta husuni este taiguini gi un tiempo tåtte, ya maolek ha' todu gi los uttimos. Ya kulan ha sesiente na siempre tumaiguini ha' ta'lo este gi uttimo-ña. Pues ma sen aktibu i gobetnamento para u fanmacho'cho' para i inafektan-ña este. Ma prepåpara i para i mas båba hiniyong-ña este, lao ma alala ha' mohon na u maolek ha' todu gi uttimo humuyong-ña. Ha atan lokkue' mo'na i inayudu gi ekonomia ni mås na ginastan i militåt guini. Ilek-ña na kulan para guaha mås salåppe' para u ma gastan i militåt gi taiguihi construction siha na cho'cho' para siha. Gi mås ha tungo' ha' lokkue' na ma atan i militåt para u mana'fåtto mågi mås meggai na båtko siha en lugåt ki eyi Asia Pacific na lugåt. Pues ayu na siempre guaha mås ginastan i militåt para u ayuda hit. Ha kakuenta lokkue' salåppe' ginen i gobetnamento federåt yan i gobetnamenton Guåhan para mås inayuda i ekonomia guini. Ilek-ña na kåsi 11 miyon pesos malaknos para i war reparations esta. Ya mananangga mås 36 miyon pesos. I tax refunds ha' todu i tiempo ma susesedi, ya ma gagasta ayu na salåppe' gi ekonomia. Todu este siha ma konsidera ya yanggen ma diskuti håfa ma afefekta i ekonomia. Gi mås news, ma introdusi bill ni senadot siha para u guaha esta 10 gi miyon pesos para emergency funding para u na'setbe i gobetno para eyi coronavirus na chetnot ya yanggen måtto guini gi isla-ta. Ma introdusi ayu na bill gi Måttes as Speaker Tina Muñoz Barnes, i Senadot Jim Moylan yan si Amanda Shelton, ya ma palinuyi ni sais mås na senadot gi lehislatura. Ayu na bill sa' komu mana'lais i nedi para u fa'tinas eyi Emergency Pandemic Fund. Siempre måtto ayu na salåppe' ginen i rainy day fund i gobetnamenton Guåhan, ya siempre u ma usa para u fanmamåhan screening equipment, probension medical, atkilon para ayu siha para u fanmakuarantina na lugåt, manman-hire medical yan emergency siha na otlanero, yan para u mana'aktibu i Guam Army National Guard. Sigon i news release, hunggan ha aprueba i Presidenten Trump yan i Kongreson Amerika eyi emergency spending na attikulu, siña manmanå'i tåtte i gobetnamenton Guåhan ni ayu na salåppe' ni inautorisa ni i lahi-ña federåt. Para mås news, hånao para KUOM.com, ekungok i Isla 63, pat egga' i KUOM News gi maseha håfa na kosas komunikasion un na'sesetbe. Para i Guam News Network, guåhu si Ken Concepcion.